Ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkun gom ago. Bon lok, tomare mui ekkan update di donge. Elena Production se YouTube channel-ot first time, for the first time ekkan mane nuo music video ejer. Ta teaser-an release obo gurinei huyong, thik sikke gurinei teaser-an release oye, se ganno nangan olode Biju Hebong. Te je nahi ebo song se teaser-an no so, tomare hujuli gurim ei video bo description-ot se te teaser-or link-an di dim, tumi daba daba jeinei je se click gorogoi, support gorogoi. Biju Hebong se teaser-an nigilibo yo dega jaide olode actor-eccho ejer, ta pijedi tin serjon mile etton, aro actor bo jari gurinei. Te siyot gurinei eje nangani udegi, thik age? Ekkan drone shot-o dega jiye, mane milebo morotto tara ekke guri mane loralori gotton, thik age? Tar poredi aro ek somoy je nahi ta thumbnail-ot dega jai, milebo ekke gurinei mane actor bo idu eje. Te milebo olode Dangu Biniha Chakma, morotto olode Dangu Proti Bikash Chakma, thik age? Te aro balukko gaan otton, mane tino serbo gaan oyon Dangu Proti Bikash Chakma, thik age? Te aro stage performance bohut gore. Te Dangu milebore te mui agedi no degong, te jai hok, tar agonne hobor no pang, hintu iyot olode te milebo je sare pare age. Te ganno hintu dol age. Te ekkena guri sele hi hijeni hobor no pai. Hoi dibo, "Don't judge the book by just cover." Bana cover-an sene se tumi boibor judge guribo guri no pare. Ganno hintu ide hoi di ekkan degonge mui Dangu Nayanmoni Chakma, popular singer ta Mizoramottun. Jindi jebe sindi muiyo jem pune mune sik gurinei hoi mane, thik age? Te ganno hintu dol age, sede beat-to ekdom dol age, aro ganno ekka romantic type. Te jai hok, ei sikke gurinei mane teaser-an do mui dol piyong, hintu bekkune dol pebak dol hobor nei, hintu full music video bo dol obo. Te aro ekkan tomare mui hobor hoi dong, ibe hintu mane OTT platform-ot obo. OTT mane tumi all know, mui bar bar OTT honge olode online streaming platform-ot. Tar mane ei sikke guri Donobi ganno mane amar viral oye, thik age? Ei sikke gurinei ganun bekkun mane thei pariba, suni paribonge mane. Thik age? Naji paribong mane, ei ganno tumi naji pariba, Biju Hebong ganno, thik age? Biju Hebong somare ek loge Biju Hebong, ei sikke gurinei hoi lyrics-an, te dol age, te full music video bo homai release obo, siyan do actually mane jadi obo, Biju age obo mane, hi hoide, cameraman no tar ektal mane video projects lolai age mane, se naga sundori bo hodong se ebo song di no pare. Thik age? Full video bo di no pare. Ei sikke gurinei ibe homole di pare, dega jok. Te anyway, tomare hoi dong icche update-an ba review-an iddur mor. Te gom pele mane video bo ekkena like, comment, share guri diba. Ar jodi channel-o first time icche de oi, tomare hujuli gurim dui gurinei channel-o subscribe guri diba. Lak pebong next video, obossoi gom pojjon gome thakko, bye bye, take care.